Au fin fond de la forêt, sur son rocher préféré, un léopard qui s'endormait remuait le bout du nez. C'est très facile de voir que c'est un léopard. Regardez son pelage, il est couvert de taches. Mais voilà que Léonard se prenait à rêver que ces taches, comme par miracle, se détachaient et s'envolaient. Il se sentait plus léger et avait retrouvé sa fierté, car plus aucun animal ne se moquait de son pelage. Mais Léonard qui rêvait fut très vite réveillé par des singes qui riaient et de ces taches se moquaient. Les singes toujours ricanaient et de ces taches toujours ils riaient. « Tu n'as qu'à toutes les numéroter que l'on puisse jouer à les relier !» Ils passaient leur journée à le ridiculiser. « Le tacher à la varicelle et jouera tout seul à la marelle !» Alors Léonard s'enfuit et courut loin, très loin, quand soudain quelqu'un lui cria « Hé, où cours-tu comme ça ?» C'était le patron du garage, Gnou, le roi du boulon, qui proposa à Léonard de repeindre son pelage. « Des couleurs, en voici, en voilà, plus que tu en voudras. Choisis celle qui te plaît et je m'occupe du reste. J'ai du rouge, du magenta et plus de 12 sortes de vert. » Mais Léonard avait déjà choisi. Il préférait le bleu marine. Gnou remplit son pistolet à couleurs sans vérifier s'il était bien vide. « Tiens, mets ces lunettes et prépare-toi pour le grand jet. » Léonard resta debout sans bouger pendant que Gnou le badigeonnait. « Oh non, catastrophe, regardez ce que le garagiste a fait !» De 2 couleurs, il était repeint. « Mince alors !» chuchota notre peintre. « Ces taches ont bien disparu, mais des rayures partout sont apparues. » Heureux Léonard repartit sans imaginer un instant qu'il avait l'air affreux avec ses rayures rouges et bleues. De retour dans sa forêt, Léonard cria « Hé, regardez, c'est moi le léopard sans tache, et si on jouait à cache-cache ?» Les singes furent pris d'un fou rire, à s'enrouler par terre. « Jouer avec toi? Ah, tu veux rire? Tu as vu de quoi tu as l'air ?» Ils s'éloignèrent en ricanant sur les berges de la rivière, perturbant de leur rire bruyant le repos d'un gros crocodile. Blessé et humilié, Léonard les suivit, quand dans l'eau il vit son reflet et se découvrit tout zébré. Du rouge et du bleu, c'est pas ce que j'avais choisi. Mais il était bel et bien rayé tout du long, de la tête aux pieds. Soudain, un singe cria « À l'aide !» et les autres singes de hurler. Le grand croco s'était réveillé et il allait illico les manger. Sans même hésiter, Léonard sauta à leur secours et le croco éclata de rire en voyant cet animal bariolé. Mais à mesure que Léonard avançait et que dans l'eau il s'enfonçait, la peinture disparaissait et ses taches réapparaissaient. « Oh non, c'est un léopard !» s'écria le gros croco apeuré. Il fit aussitôt demi-tour et alla dans son trou se cacher. Les singes étaient épatés. Ils regardèrent le crocodile s'enfuir et se tournèrent vers Léonard, rouge de honte et tête basse. « Nous avons été des imbéciles et en plus des malpolis. Sans toi, cher Léonard, nous finissions en pâté pour crocodile. » Notre léopard était ravi. Il se dit « Ces rayures, quelle sottise! Je resterai comme je suis, car je suis fier d'être tacheté. » C'est ainsi que Léonard décida de rester comme la nature l'avait fait. Car ce qui n'est pas cassé n'a pas à être réparé.